Phuluni kania biarongang denalong ihum baleno singrong parapan ahiring tangrak pen kapatong ajok adimalong amat aprandam juno. APDCL atum pen karbiang longalong solar project ki biji palong JCCPE atum cikroy dun thekthi. Ingdeng hini kio Northeast Karate Championship suri hini ra ingko rage thomalong sengpai harlong bitimung ingdeng hini anong I kachepalong dun pen karbiang long aphanong mikewan. Aprang se birta kila rado anaphan kardom bajirlo kardom non birta than jebang sami ojang terang pi non arju ikha birtang tonpe. Non melom gari motor ke vek atum kapaprap pi gajok to baralia rai ke dam ke wang kaceleng atum aphan kapatong lapen motor hejan kacetong kacingkoi pen apran ke dam atum chimit me pinason. Lason si luring thipi police outpost ke parlu jakhong ni phai krihinia da por phai trok sia por melom Phuluni kania biarongang den melom Guwahati pen ke wang bom ihum baleno registration number 23B847928 ke wang kapaprap pi gajok ihum by Yamaha registration number AS025457 aphan ahiring tangrak pen kapatong ajok adimalong amat inut aprandam juye. Apran gedam jue bangpu desoi terona rong amikar kalitang singrong par artaningkan phokebra phopusi pang thekpon lapen baleno driver ta monira phan patong phit puch chinisi baleno motors ke vek pasang sedat si ke kalje phan bor ilo lapen ki katbo mahod bukulia long ki do rai komsai ki atum birta long si laso baleno motors aphan khangdun cheksi driver aphan nepdun cheklo apran gedam jui Kithitangar pum aphan Loring Tipi police station outpost atum chepari deng bongsi arona tengpen sai klemponlo Phuluni pen sar honing ti karbilong re birta Jakhong ni phai krihiniarni JCCPE tumpen DPCKE sahemalong phirangkia mai ingipo laso phirangkia mai along JCCPE convener khorsing teron pen kapachini pona tengki APDCL atum Borjan constituency men tisorong ahawaralong chiri surikre sirkia balong anpen solar project ki biji balong ke JCCPE atum chikroy dun thekthi laso putha kedamtang jakhong ni phai krisiarnita JCCPE tumpen KAC CM Dr Tuliram Ronghang phanta pinpura lu pajirdam erlupusi pachini pon sodaklo elitum chichini nedat puchalo lambang sodaklo la so solar power 1000 megawatt solar power plant karbiang longar lo kibija puthak se nelitum preklang chetong damlo memorandum pilo la penkela bangso solar power plant dak kibia bangke puthot kachema tha thuye phansi CM ke hai phanta chuningri pensi la bangso memorandum ma pilo la pen nelitum ko kakhin kakham khedun la polam bangali jongsi karbiang longar lota westland do ningjoy no daga long ledo long sekso jodo lasondo arid zone jatta chutkino chonghoy no lasona long le jongsi do pulote hala daki pia bangai nilitum thang puluna dimare lasi nona bangke kopiloma lake monit atum rong kedo root kedo laso long le ajosi ki pi la daga bangke theng pi do theng prang do chutiki me chonghoy me lasona long le ajosi ki pi do lasi la daga bangke nilitum JCCPA la penda kedo organization tuman bangke jedon dun thek laso tiri suri krenar cap along le APDCL aphan ki pi lake nilitum ki pudamnya bangke Karbiang Long Autonomous Council pen nonan hanang seng lok pen piniar nian laso ke claim ke dang bong la ke
kecok Chennai lo pusi nelitum bangke pudam lasi CM ke hai pansi tame council pansi tam nelitum la bangke putot reconsider nai mana cemat ha thura langdam pemera e prang ningkan pokep trokep ningkan parua lama thadamra la bangke cemat ha thu kirla si ke meji pusi nelitum alang litum pan chuningri lo APDCL pen koson tonga ching kilo ne koson tonga chekro ne piniarnia nelitumang no teklong le tai litum ban pulo dake sakuri long doni revenue longi pini litum arjume bokajan la CCI pen yang long autonomous council ko hansi long ko CCI long non karbi atum employee banggoan logedu lason si pu langpi hala so project long sitame Karbiang long sor kopi lo ke long don revenue ke long don lahui kando ka velam peklang sine ada karbi employee dum kando angke non la solar power plant pulote ladakta lason long dunji pusi pulo ta laso kache tok duma laso kache tok bang non nang klang nai ta piniarne anda latum thang understanding avelang ampen dakke kopi lo mahala rong sor pan ke laso revenue tang laso compensation pu alam pensi rong sor bang pan ke pekroi bondo la silitum rong asor sitame longle hello ilitum kaikeda jethan pomlo longle hello ilitum karbiarat la penda karbiang longar lo kedo inglonga khe tum bang phan ke ache thia bongke la 10434 square kilometer kilo la silabang solong le jong non Karbiang Long Autonomous Council along kachari bomatum Karbiang Long along kido ador kisu arlong thingpi sangti koila kido anche jor chot pensi ke isi kachari jipulote laki kivir de jiatwardo non bangki lahai ador kisu hormu che jor lapta kidor EAC Karbiang Long along li company to maphan kipi de jia phansi sai claim dilo Karbiang Long aduya hoi kacharai kom jipu pen bang phan long li pichet pulote mo Karbiara tum konasi kido athai kido sila Longli kacarai kom dunji ke isi atum arpulo. Inde non kapre atum longli nang kacarai bom puloti upisi ke isi atum kelang dun dingnang selang pusi JCCPA pen karjupon. Si pini ciri sur kenar ke penap ciri suring ko jong si bangapan pi bom ron bom pulotang te kopilo ke dolang moe pan ke. Atelitum karbi pen cenglok inglong asuke modern trade and vocation puke ilitum chini delasi tribal atunga pan ke tribal along lipen pacekak no along lipen yang saya pacekak lo pulote langa oko panle lang ben pacekak daga tenglo lake rengonel la sinon chetan dame ladak ilitum dipu adung hello 62 bighas do hala art of living atum apan pidet a hem pen along lepen a wall pen ki kimtang aposi daga bang apidan pen laso 62 tourism along le laso tourism promotion apan pusi kopila rong asor si la bangso along lege ke jipi ta laso long le da pidet lo pulotang gepu ladak bang kona so mana so karbi galia to kopilo mane ke chiri pharo ini pharo thom laso na long lege cherai do long lege cherai do pulote komalo council long le hem pu council pulote ko laso long le phar chiri pharo pok along le chiri suri chiri pharo nar kep along le cherai de nang le tum thegun long le pulote komalo ki chok thigel lasi pini nelitum JCPA pen ke rong asor phan sita kachuning ria bangke lain lo laso compensation puke kelong me apotta ta ke duma ka me laso ju potta avi pulotang te laso compensation kelong la penala tum compensation KPG gopine doma me la tum pen council pen la APDC la tum gopine agreement da compensation KPG alam doma be council sor one revenue long dunyi mahala so abang lahui kado ko be cetok pe mil ma non anta pini la so bang pe klangkle la si lahui ke pu emek se lohun judicial pulote sakuri nalo pipo council sor piune pi bang Guwahati la ke isia company pulong te kopilo ma limited company buta lata company pulote la tunge bang hadak si dison ani dake li tunge podundi la si lahui kado ka be alam ma thayet pensi nilitum bang cedon tun thekhe pulo lada ka bangke laga nilitum ka cedon da Karbiang long lelo non cadastral area sida Karbiang long lelo la si non cadastral area pot do piglang long le pu pot biwaret pulo te penap ke litum ke emethanga dimalong amasi ade methanga hemar lo masi dima be klong be long le pelang be pu refugee pu an ke litum ke footpath lege rengan thegi tum da kali
railway platform long le kering thegi atum dagali lasi laso long le felang kecera ye bang pan ke council pen policy ing tang kring deng nang ji lapen laso aron ki mi pinchong nai ate 1953 54 aningkan halaso the Mikir Hills Land and Revenue Act 1953 meong laso ek bang ke lapuan si ning joinu lo lake hala Assam Land Revenue Regulation 1886 ningkan paru ko ana ne hala so rules e hala bangsi ladake wan thor arjon tharlon matsi bang thang ke thanawe ke bengwe thanawe lasi nilitum council phan chuning rilo laso lena ek abang MN nangi lar nangi repeal nangi la penke laso regulation do copy ma do an sita laso chelar nangi 6 schedule laso spirit da tengre Karbiarat, Karbianglong, Karbela Inglong, aso tumalong li kopi lama kerai ke kom thegi bang aphan pensi la so long li arul jang pe la pen set up Silong along ingdeng hini kyo North East Karate Championship surihini ra ingkora gathom aparman kapaman ponalong Karbianglong bolong komaji seranglong arong amikar Gandhi timung pen sumila terang piatum asupu aklingsi sengpai harlong bitimung ardaningkan krisi cepate dun si hini ang denganong cepalong dun pen Karbianglong aphanong mewan pilo la so biertalong si kedamtang jakhong ni phai kri siarni volong komaji press club abitung atumpen sengpai harlong bitimung aphan karchupon sengpai harlong bitimung bihek penta hojai karate club along ke Charlie dunpen inter district level apen state ang dengan tak break jama timalong cepati dunsi gold brown silver medal certificate pangrumpet pen thongke prapho medalist karate championship anong cepalong dun erlo KEACEM Madhuram Lekhe Alangli Setami Kacerab Dun Thegapot Sengpai Harlong Bitimung Asar Bura Gandhi Timung Pen Kachurupa Jirpon Lapen Prabjin Pen Volong Komajialong Karate School Club Setami Impu Ponpo Lasila So Kang Pujalong Karbianglong Arlo Kedo Kethigidingatum Nang Cerab Dun Japan Gandhi Timung Pen Kachuning Gupilo ko? Nimena Harlong Bitimung Nangrong kenalo? Erang Bukulia Bukulia di seranglong ke nang parents amen ke? Po mene Gandhiram Timung bene pa mene sumila terang pi. Nang non ko an age lo? 11 years di. Inke nang school itun ke konalo? Olsen English High School. Olsen English. Inke nang keradi kapat kacharli ke konar komentur pelo kacharli chengke. Class 1 hut penlo? LKG penlo. LKG penlo di. Kedel ke konta wan lo nang Medal 35 bag do. 35 bag do pudi. Nang ke patudun ceng da komentu penlo la championship patudun ke Ojailong ke ceng si lo ma Ojailong si ceng si odong anong iki konat pen sigilong lo Silong pen mentu lo patu ke 8 hoda ke nang ke patudun ke nang ko an anong ilo gelong ke ko an position mo silver second position lo di nang open kadore do da mixture lo Katura doda michello lasi isar ladak langfer EM sarpen mutharam sarpen fan tuning dia lo palisi nilitum hana hang iglo nahang pen alang ita sab suna kirap dun du padu iglo lapen lasi lapan soce muafid landing itu bukan Karbianglong arat tuntar nangke cerap dunia fansi nili himpen tuning di iglo state game lapan padu iglo long dun iglo ta prang ining bangke dolo mana prang kapat dunji kapat prang dunji apang ke bori dun lo lasimo national game puchita me ba world cup along ang dengan puchita me ining bangke dolo kapat dunji apang ke antame Karbianglong
Karbi Anglong arat atum mane cerap ceto pensi mane nili hinpen mane hopan kapale dundi apansi tuning rilo. Oh, penny ke paman kang tung lo sonang di dreams bang dulu ya mana? Allah lahai bang dulu. Kira dehin na tu bang. Kira dehin bang. Oh. Lasi nili hinpen lah. Bolong kamaji arat tumpan isi mesin abirta kimedo. Lapen tak nili bolong kamaji la serang long pualong nili gojurayo kaerte aklas nili ingku ponji pusi gojurayo kaerte aklas nili ingku ponji pusi nili ning matha lapen Kacisiga do iglo hai. kacisiga do iglo lapen ipi dundia pansi pan suci aprang kapadam dia pan si nilin pen tuning rilo lapen non Karbi Anglong kibik iti komane jong si lasu isi gojurayo kaerte naijon dunji pu atum jong si aning hang pulote ni nili contact number 9957237128 along nang jogajog lote nili fan nanglong ipo Pinya birta lan si kang ton lo kardom.